Apply these colors to your clothing today and do the most important thing of the day in your luckiest hour of the day. Ẹ parapọ̀ bá mi kí bàbá mi àtàtà yìí. Ìṣẹ̀dáyé ni mo bá ròde iṣẹ́ sámadá kọjọkọjọ. Àyìndé ló ní tèmi o, sámadá kọjọkọjọ. Ẹni tọ́lọ́run dá kò ṣeé farawé. Babalájé ìrẹsà nílé rẹ. Mo kí ẹ jọ, Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ, Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ, ọba olú ọ̀run kó bàṣírí gbàrèrè yé tí mo bá ròde. Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ. Àyìndé yé lọ lọ́rọ̀ mi. Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ. Ìṣẹ̀dá one, ìṣẹ̀dá worldwide. Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ. Bàbá beauty baby mi. Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ. Àwọ̀ ẹ̀yìn jú yé mo bá ròde o. Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ. Babalájé yé 247. Èdùmàrè kó bàṣírí ẹ. Ọba rere mi kó bàṣírí ẹ, ọba rere kó bàṣírí ẹ.